Good morning to the viewers right here on Hamza TV. I am Bakary Mankajang. Today we are right here at Foni Bondali to have a discussion with the people that left their home since the Senegalese soldiers launched an operation against the rebels. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, baadiŋolu, n felenti ɲiŋ tembeŋ na m be ali Foni Bondali le. Daaminto ye a loŋ ko m be lafi la n niŋ moolu fanaŋ le ka kacaa soto mulu ye a loŋ ko faŋ wolu le la koridaalu bula nuŋ. Kabiriŋ tumoo miŋ na maamaŋ fanaŋ keta nuŋ rebelolu fanaŋ teema. Wo niŋ moo koteŋ mulu ye a loŋ ko faŋ wolu leŋ Senegalese soojaroolu ti. Wo to ali be lamoyi kaŋ Hamza TV la doroŋ. Ali ye n so domandiŋ n niŋ moolu be kacaa soto, walla ali be kacaa bee je la meŋ ye a loŋ ko wo le be bo la naa le Foni saatewo kono. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, n felenti ŋa moolu faŋ soto mulu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ye i la saatewolu bula i be siiriŋ jaŋ. Bari m be diyaamu la niŋ fulakaŋo fanaŋ na baawo itolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye fuloo le moyi. Ko ɗum woni goonga rek, jooni nii men, ko Foni Bondali men woni jooni nii, men keɓi goɗɗo mbo annduɗaa, kamɓe kadi, o problème o ko woni heen, walla problème mbo woni yahde ne jooni nii, ko huunde mbo annduɗaa mbo tampini kamɓe kadi. Men keɓii ma ɗo, a waaway yewtaade e yimɓe ɓe jooni nii, a waaway wowlude yimɓe ɓe. Ko an woni, ko hombo woni an, on tuma men natta ka yewtaade ne? Min ko Ousseynatou Diallo. Madame Diallo, ko men njii ma aɗa jooɗii ba Foni Bondali, an kadi ko a goɗɗo mbo annduɗaa, a accii saare ma, a arii ga. Ko ɗum taki a ngari ga? O ponso pansa o men nani, anndi menen ko Kafenke Bambara men woni. Dal men nani pinkaaje ɗen, ko ɗum waɗi amen ari, men tawi men suusaali ko men woni nande diidaandu pellanɗe ɗe. Ko ɗum waɗi amen ari, menen e sukaaɓe amen, men huli, men dogi, men ari ga. Sukaaɓe amen ɗee ɗoo balɗe fof ɓe janngaali, men dogidi e maɓɓe, men ari ga. Eey. So onon ko woni ɗo, onon e sukaaɓe tan ari ga, worɓe ɓe araani? Eey, worɓe woɓɓe ɓen araali, fondinkeeɓe woɓɓe araali, mawɓe ronkuɓe ɓen, eɓe haara cellal ɓen, e menen rewɓe menen ari. Ko ɗum woni goonga, on mboni onon ngari ga. Gila tuma on arno ga? Gila nde ma e dimanche men ari. Gila nde e dimanche. So sukaaɓe ɓe o wattu nii kamɓe kay ɓe soki school, ɓe wonaani yahde school? Ɓe alaa yawde janngugol, ila nde ma men ari. O ko honɗum tampere on o addi ka onon? He, addani men caɗeele ɗuuɗuɗe. Ɓiɓɓe amen ɓen alaa yawde school. Men hawki jawle amen fof no jooɗii toon, alaa ñaamude, alaa yarude. Men anndaa so no wuuri e so wuuraa. Honɗum waawaa haalnude laamu ngu kadi? Aray ko min waawi toraade laamu ngal ko ballal pour no menen wonirɓe ka frontière ɓen no men heɓata jam e kisiya. E no men waawata jogoraade ɓeynguureeji amen. E ɓiɓɓe amen ɓe no waawa yaarde school. Haray ko ɗum men torii laamu ngu yo wallu men e ballal affaire menen ɓe wonuɓe ka frontière, men heɓa wonunde moƴƴunde e hakkille amen ɓen teeya. Mani so hakkille ma teeya, a waawataa waɗude ko woni fof. A yahataa school, a waawataa ndaarude affaire jawdi. Men heɓa jam ka leydi ɗo. Mani ka hoore frontière men woni Kafenke Bambara. Eey. Jaaraama. Jaaraama, Diallo. En tooɲaade doroŋ, felenta le Fooɲi saatee kono ɲiŋ tembeŋ na. Hani bii doroŋ fele Fooɲi Bondaali, ŋa alfaa baa fanaŋ soto jaŋ, n si a fo moo le jumaa le ate ti, wo koolaa ŋa duŋ kacaa fanaŋ kono doroŋ. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nte lem Sefo Omar Koli, Fooɲi Bondaali district la sefo ti. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, Mister Koli, n felenti ŋa i soto jaŋ bii. Niŋ i naata naa jiibee niŋ alhaaloo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ Senegal soojaroolu niŋ rebeloolu fanaŋ la kuwo la. Wo naata a tinna ŋa moo jamaalu je meŋ ye a loŋ ko i ye i jiyaa teŋ ne ɲiŋ tembeŋ. A ye fanaŋ si kumakaŋ fo noo moo le meŋ be dendiŋ i la naa baa faŋo la jaŋ. Tooɲaa, tooɲaa, a ko balafaa warata. Moolu ye bori naŋ i faŋo la bankoo kaŋ, ka naa refugee la, wo a koleyaata baake le. Definitely, saayiŋ teŋ m be situation miŋ kono, situation ne miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake le. In terms of borilaalu i la naa, a ye kuu jamaa le tiɲaa i la fankoo to. I la naafuloo be kasaara kaŋ. Jamaalu bi jee, i ye beyaŋolu le soto. Wo beyaŋolu bii, wolu bee janjanta le. I la kasoo kunkoolu fanaŋ, i jamaalu bi jee, i bee malata. Saayiŋ saayiŋ teŋ faŋo ŋa information o soto ko n na saatee doo bi jee, i ka a fo daameŋ Bambara. Jee daal aniŋ Bambara ka taa Kafenke ɲolu, jamaalu bi jee i be bori kaŋ naŋ ne ka muru naŋ koteke. ka naa naŋ koteke. So definitely kuu le miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake, a niikuyaa fanaŋ warata baake. You know. Niŋ i ko ka naa naŋ koteŋ fo, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i fanaalu borita le i naata jaŋ, wo koolaa i muruuta koteŋ fo? I ye a loŋ, suutoo, jamaalu bi jee i ka muruu naŋ ne, because i la beeyaŋolu be dulaalu to, i la saateelu to. So, i ka taa wo beeyaŋolu le mindi tilibuloo, wulaara maafaŋo i ye muruu naŋ. Because i buka tara haaɲiriŋ. Kidi kumakaŋo saayiŋ a katata naŋ baake, baake, baake le. Because ŋa information miŋ soto wo le ɲiŋ ti, Kamfunda maafaŋo, i niŋ Bambara maŋ jamfa ɲoo la. So obviously, kidi kumakaŋo be wara kaŋ jee baake le. So ŋa a moyi ko kidi kesoolu fanaŋ jolonta Bambara maafaŋo la, i la kunkudaalu la maafaŋo la. So m maŋ a loŋ how true it is, but kuu le miŋ ye a loŋ ko a silaɲinaa warata baake. Saayiŋ teŋ faŋo m be call soolu soto kaŋ ne ko moolu be bori kaŋ ne ka muru naŋ, ka naa lafa n na ɲiŋ moo doolu kaŋ. Families olu minnu be jaŋ, a taata le fo family 20 minnu ye a loŋ ko i be n na koridaa kono jaŋ faŋo. Chief, wo situation o be i bulu ɲaadii, bawo niŋ i naata naa jiibee almost family 20, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a dunoo warata baake le fanaŋ. Tooɲaa, tooɲaa, a koleyaata baake le. A koleyaata baake, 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 baake. Wo family yo family, at least a keta ɲaa wo ɲaa, doolu bi jee i ye diŋ naani soto le, doolu bi jee i ye diŋ 10, doolu bi jee i ye diŋ 20. I niŋ i bee naata le. Be pare, wo dindiŋolu fanaŋ, i la schoololu fanaŋ be sorondiŋ. So, i faŋo ɲaa si seedeyaa noo le, dindiŋolu be boriŋ boriŋ na dulaalu to, aduŋ manoo kaŋ jaŋ fanaŋ, wo stressoo be moolu kaŋ, you know, baluwo fanaŋ koleyaata. Definitely a be koleyaariŋ baake le. Because, obviously, luŋ wo luŋ, n ka maani booto kiliŋ aniŋ half le domo saayiŋ. Luŋ foloo, luŋ fulanjaŋo, luŋ sabanjaŋo, maani booto kiliŋ. But saayiŋ moolu ka kafu naŋ ne. And definitely, a kuwo jaakaloo warata baake le. Chief, niŋ i naata naa jiibee, bawo i fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ kumu alifaa baa le mu i ti ɲiŋ tundoo kaŋ, bawo ite le mu seefoo fanaŋ ti ɲiŋ tundoo maafaŋo. Woto kamala, ŋa a moyi mansakundaa, i ko i ye sinfaa fanaŋ taa le miŋ ye a loŋ ko i ko mansakundaa niŋ a ye a tandi a vice president o fanaŋ na le, wo niŋ minister koteŋ ko i si sinfaa taa ka taamandiroo ke ɲiŋ kuwolu la meŋ be dendiŋ moolu la mennu ye a loŋ ko i ye i la saatewolu bula, ka naa i faŋ karafa sii dulaalu to. Fo i ye ite engage kuu la le miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ national kuwolu fanaŋ na, walla ɲiŋ kuwolu fanaŋ na keɲaa? Haa, biriŋ ɲiŋ kuwolu keta national disaster, i niŋ n na able governor Lamin Sanneh, i naata jaŋ ne, i ye maakoyiroo doo le samba naŋ, miŋ be ko luntaŋolu la daasaamoo aniŋ maanoo, i ye a package kartoŋolu le kono. Plus, i naata ɲiŋ Fukajaay ballotolu samba naŋ, puru ka victimolu maakoyi aniŋ some sponge. You know, bari i ye a loŋ, moolu be kurufiriŋ daameŋ, n na buŋolu faŋolu be deteriŋ. Buŋ wo buŋ niŋ i taata a jiibee, sometimes buŋ doolu bi jee faŋ, moo 100 ka tara buŋo ɲiŋ kono le, because of lack of space, keɲaa. So, wo kuwo ɲiŋ daal a koleyaata baake le. But mansakundaa definitely, domandiŋo miŋ samba naŋ, ŋa janjaŋ victimolu teema. Bari hani saayiŋ, definitely, a be koleyaariŋ baake le. A be koleyaariŋ baake le, definitely. Wo karoo la ite si meŋ ne fo noo mansakundaa ye, niŋ i naata naa wo karoo fanaŋ na? M be appeal la mansakundaa ye, Gambia government aniŋ Senegalese government. Ka appeal i ye, i ye sii i niŋ rebelolu, i ye kacaa ke, i ye dialogue ke. Kaatuŋ niŋ i ye a moyi i be moolu mara la, moolu hakkiloo be tenkundiŋ. Bari niŋ moolu hakkiloolu maŋ tara tenkundiŋ, maraloo a te diyaa la, maraloo a te sooneyaa la. Niŋ i la moolu maŋ tara hakkili tenkuŋo kono doroŋ, a be koleyaa le samba la naŋ bankoolu bee kaŋ. Keloo duŋ, niŋ ite ye miŋ lippa kurupeɲoo la, doo fanaŋ ye i lippa, ali bee ka dimiŋ kiliŋo le soto. So, i maŋ a je, ntolu be border to, Senegal niŋ Casamance be ɲoo la. Bari a ye tooroo miŋ samba naŋ ntolu kaŋ, wo semboo warata le. Definitely, a semboo warata baake. Because saayiŋ kuwolu be koleyaariŋ. I ye naa koleyaa doo fanaŋ laa moolu kaŋ koteke. Tooɲaa, tooɲaa, kuu le miŋ ye a loŋ ko definitely a koleyaata baake le. Karambuŋ na soroŋ fanaŋ na fannaa, niŋ i naata naa jiibee, n ka a moyi jamaa jamaa, walla ŋa a kalamuta ko karambuŋ mennu be boodaalu to, wolu le ka soroŋ. Fo karambuŋ mennu be manoo kaŋ jaŋ, surtout i la saatewolu, wolu fanaŋ mu karambuŋ le meŋ ye a loŋ ko i soronta le baŋ walla wolu be operate kaŋ? No, n na karambuŋo miŋ be jaŋ, Bondali jaŋ, a maŋ tara sorondiŋ. Aduŋ ŋa strategy plan le ke miŋ ye a loŋ ko, dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i naata, N niŋ i la wuluulaalu diyaamuta le, ka a yitandi i la ko sukuuloo ɲiŋ, dindiŋ woo dindiŋ miŋ ye a loŋ ko i ka taa karammoo to, i si taa, i ye taa sukuuloo to. N niŋ sukuuloo la authority fanalu diyaamuta le, ka a yitandi i la ko dindiŋ woo dindiŋ miŋ ye a loŋ ko a naata pour ka taa sukuuloo to, i si a maarii bula a ye karaŋ. Because kuu le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ, aduŋ education o duŋ, doolu bi jee i be grade 9, and exam o is just at the corner. So, ɲiŋ keloo nte a tinna la exam o i ye a fo ko i be a baayi la. And definitely, a be i la wuluulaalu batandi kaŋ baake le. I la wuluulaalu ye wo niikuyaa soto baake. But biriŋ ŋa a explain i ye, i naata kontaana kuwo le ka a je ko tooɲaa tooɲaa, i ye miŋ fo n ye, kuu le miŋ ye a loŋ ko n lafita a la wo le ɲaama. A baraka baake. Thank you so much. Maybe Monday daal, they will start, i be start la pour ka taa sukuuloo to. Thank you so much. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, hani bii n felenti Bondaali, ŋa alikaaloolu doolu fanalu soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko i bee fanaŋ naata maabee jaŋ ne, i bee pour ye i la balafaadaa fanaŋ yitandi, aniŋ ye sinfaadaalu fanalu taamandi meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ moolu la, minnu ye i la saatewolu bula ka naa jaŋ. Ɲiŋ tembeŋ na ŋa alikaaloo doo soto jaŋ to, a si a too fo noo moolu ye, wo koolaa ŋa duŋ kaccaalu kono to. Nte too mu Alhaji Fati le ti, alikaaloo Bondaali Tenda. Mister Fati, wo leŋ tooɲaa ti, ŋa a je le ali fanalu bee naata ka maabee jaŋ. I si kumoo fo noo moolu ye, muŋ ne ye a saabu ali fanalu ye ali la kuwolu bee tu jee, ka naa maabee jaŋ? I la kumoo beteyaata baake, because niŋ i ye a moyi Bondaali, wo leŋ Bondaali bankoo. Bondaali bankoo maŋ ke saatee kiliŋ, saatee 26 lemu. Wo saatee 26 kono, alikaaloo mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko alikaali kafoolu be looriŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ kiliŋ ye dimoo soto, n ka a je ko n bee le ŋa dimoo soto. So wo le ye a tinna ntolu fanaŋ bee wulita bii pour ka naa ka a je ko ntolu la alikaali mooɲoo doolu niŋ a la moolu ye saatewo bula, a maŋ ke feŋ ti fo fitinoo be keeriŋ i daaloo to aniŋ i la silaɲaa kamma la, wo le ye a tinna n fanaŋ naata bii pour ntolu bee ŋa naa ŋa futa jaŋ, niŋ i si ɲoo je, n bee si n na niikuyaa yitandi ɲoo ɲaa la jaŋ. Wo leŋ tooɲaa ti, niŋ i naata naa jiibee fanaŋ, Mansakunda i ko i ye sinfaadaa taamandi le baake meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, walla president o, vice president o niŋ minister koteŋ na ko i si sinfaadaa taa meŋ be dendiŋ alihaaloo la meŋ be keeriŋ Fooɲi. Niŋ fo i futata ali ma le maakoyiroo fanaŋ na fannaa la baŋ? Komanto ŋa maakoyiroo deemaaroo doo tara jaŋ, miŋ ye a loŋ ko kartoŋolu tarata nuŋ seefoo yaa jaŋ, ka deemaaroo dii moolu la minnu wudaayita, i ye a bula i naata. Ok, laa dulaa kuwo fanaŋ naata ke koleyaa kuwo ti, miŋ ye a loŋ ko moo miŋ ye a bula, moo kiliŋ nte, a maŋ funta moo 10 niŋ feŋ, wo mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Bari ŋa a je ko deemaaroo naata soto, i naata matalaa doolu fanaŋ samba naŋ seefoo yaa jaŋ, ka a janjaŋ noo moolu teema pour laa dulaa kuwo fanaŋ si sooneeyaa. Wo leŋ tooɲaa ti, saayiŋ niŋ ite be kuma fo la Mansakunda ye to, i se meŋ ne fo noo i ye, baawo n ŋa a je le alihaaloo be ɲaamiŋ, niŋ i naata a jiibee a be jawuyaariŋ baake le. Seefoo ye a yitandi n na le ko moolu be kafu kaŋ ne tili wo tili fanaŋ. I si meŋ ne fo noo moolu ye wo karoo fanaŋ? Wo mu kumoo le ti miŋ ye a loŋ ko jee kummaayaata baake, duŋ kuu le miŋ ye a loŋ ko kaccaa ɲanta ke la a la, ŋa a juubee n be a kuwo dandi noo la ɲaadii le. Parce que niŋ i ye a juubee bii, moo wo moo ye a bula, i si a loŋ ko wo dammaŋ dammaŋ koleyaa le ti miŋ ye a loŋ ko a niikuyaa niŋ a balafaa warata. Because bii, i si a moo muta ɲaa wo ɲaa wandiyaa, a te ke noo la ko naa baayaa. Ok, aniŋ n be temboo miŋ to saayiŋ teŋ, bii Fooɲi niŋ i naata jee kasuu dookuwo keta kuu le miŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto baake. Yoo, bii n be temboo miŋ to, moo miŋ ye a la wo kasuu fewo fili jee, a be siiriŋ mane. So, wo keta wo maarii ye koleyaa kuu baa, duŋ n be ɲaaki tiliŋ kaŋ sunkaroo niŋ samaa le la. So, kuu le miŋ ye a loŋ ko daali Mansakunda ɲanta maakoyi la, i ye a juubee daali, kuu sinfaa ɲaa tarinta, ka a je ko ɲiŋ kuwo be daŋ noo la ɲaamiŋ. Wo leŋ tooɲaa ti, a baraka baake. A baraka baake, a baraka. Right here at Bwiam, if you can see it on the tabla, from Bondali, we are right here at Bwiam, just to talk to the people that left their home to come to the other satellite villages like Bondali and Bwiam and the like. So, m baadiŋolu, ko m be a fo kaŋ ɲaamiŋ doroŋ, n felenti Bwiam saatee kono, niŋ ali be a je kaŋ tabla bala, m be le Bwiam le ɲiŋ tembeŋ na. M be a kata la hani bii pour n niŋ moolu ye kaccaa soto, minnu ye a loŋ ko wolu le ye i la koritaalu fanalu bula, ka taa i faŋ karafasi danda n na saatewolu fanalu to. Wo kamma la m bota Bondali le saayiŋ teŋ, n felenti m be Bwiam, n niŋ moolu fanalu be continuer la hani bii ka kaccaa soto meŋ be dendiŋ wo kuwo keɲaa la. Woto hani bii doroŋ, ali be lamoyi kaŋ walla ali be jiibeeroo ke kaŋ Hamza TV le. Ali si n so domandiŋ, n niŋ moolu be kaccaa fanaŋ commencer. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, biriŋ m bota le Fooɲi Bondali, n felenta le fanaŋ Fooɲi Bwiam saatewo fanaŋ kono. Hani bii ŋa imam baa soto jaŋ, bari n si a faŋo bula doroŋ, a niŋ lamoyirilaalu si ɲoo kontoŋ, wo koolaa ŋa naa duŋ kaccaa kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fii Bwiam la. Man maay deputy imam Alhaji Baba Ceesay. Mister Ceesay, n felenti ŋa i soto jaŋ. N fanaalu naata meŋ na doroŋ puru ka ali konoto diyaa, niŋ ali si kacaa soto meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ maamaŋo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be border fanaŋ na fannaa to. Imam, ɲiŋ i fanaŋ ye meŋ ne suutee walla i ye meŋ ne kalamuta a kuwo to? Wax dëgg Yàlla, fan yii de xel yi dalul. Parce que yëngatu bi yëngatu fii ci frontière yi Sénégal be Gambia daal jaaxal nañu. Yëngatu bu metti la. Te yëngatu bi du yëngatu jàmm. Kon nag, ñu bàyyi ci xel ñun ñépp, ku ci nekk, nga sàmm sa làmmiñ, sàmm sa tànk, sàmm li ngay jëf itam. Parce que jàmm mooy lépp. Jàmm buñ ko ñàkkee, dañuy ñàkk yépp, lépp. Bu jàmm amut, kenn du mun a jaamu Yàlla, kenn du mun a toppatoo sa njaboot, kenn du mun a def dara. Kon nag ñun ñépp nañ fexe di wax jàmm, di ko dox, di ko jëfee. Nguur gi itam, ñu bàyyi xel ci frontière bi. Taxawee nit ñi, ñi fi nekk amuñ doole. Te li ñuy foraatu ci la ñuy dundee. Bu yu mel ni xewee, kenn dootu talati sa liggéey. Kon ñu bàyyi xel itam ci loolu, nit ñi ñu bàyyi leen xel, di taxawu frontière bi, nit ñi di leen gis. Bu leen nit ñi di gis sax, seen xel yi dinañ dal. Waaye toujours ñun fii fi ñu toog ci tali bi, bés bu nekk daanaka oto soldaar yi dinañ fi jaar. Xam naa ne itam dinañ, yaakaar naa ne itam dinañ dugg ci frontière bi. Loolu ñu taxawee ko ba mbir mi dal, incha Allah. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, Papa, ko i be meŋ fo kaŋ fanaŋ, meŋ be dendiŋ motoolu fanaŋ la tambiŋ tambiŋo na. Wo mu kuu le ti, ite la jeeroo to, fo wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka ali batandi baake. Baawo niŋ i naata naa jiibee musoolu niŋ dindiŋolu waati wo waati, wo moto siifaalu niŋ jooraŋ jawolu be tambi la kuu le meŋ ye a loŋ ko faŋ a si silaŋ baa wuli noo faŋ. Ite si meŋ ne fo noo kuwo fanaŋ to? Ngànnaay day, ñaare duñ koy gisee fu jàmm nekk. Fuñ koy gisee rek, jàmm nekku fa. Kon nag ñu fexe ba jàmm am. Bu jàmm amee, soldaar yi fiy jaar xëj na dootuñ fi jaarati, nit ñi duñ tiit. Waaye daal li ci gën a am solo mooy ñu taxawee ko, ak ku ci nekk li nga war a def, nga def ko. Ku ci nekk li nga war a wax, nga wax ko. Ku ci nekk li nga war a jëf, nga jëf ko. Loolu rek mooy indi jàmm. Mooy indi jàmm. Te nit ñi nañ bàyyi xel ci seen bopp, bàyyi xel ne Yàlla moo leen bind. Te bim leen bindee itam indi leen ci àddina, indeewu leen fi neen de. Lim leen fi indee mooy ñu jaamu ko, di def lu baax, di wax lu baax, di dimbalante, bañ a sulli seytaane. Seytaane baaxul. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane, incha Allah. Jërëjëf. Tooɲaa ti doroŋ, n baadiŋolu, n felenta le hani bii n be Bwiam saatewo le kono. Ŋa Alfaa Baa fanaŋ soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko ate lem Bwiam fanaŋ na alikaaloo ti. Janniŋ n be duŋ na kacaa kono doroŋ, n si a fanaŋ bula doroŋ a niŋ lamoyiroolu si ɲoo kontoŋ. Ok. Nte too mu Pa Seni Ɲaasi le ti, nte lem Bwiam alikaaloo ti. Mister Ɲaasi, wo leŋ tooɲaa ti, n fanaalu felenti, komi n bee ye a moyi ɲoo la doroŋ, maamaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be naanewo maafaŋo. Wo ye n fanaalu hammendi ka futa Bwiam saatee kono, a si alikaaloo, i fanaŋ si a fo noo moolu ye, i ye a kumoo moyi ɲaamiŋ, aniŋ kumoolu ka taama ɲaamiŋ, baawo alitolu le sutiyaata dulaa ɲiŋ fanaŋ na. I ye a loŋ, kuwolu be ɲaameŋ faŋ, fooroo, meŋ feŋ feŋ saata la doroŋ, ŋa a moyi le, a maŋ ke n ɲaa la. Ŋa Ala tentu baake. Jaŋ, niŋ a maŋ ke ka a fo moolu le borita naŋ, i bota saatee doolu to, i dunta naŋ, m be ate foronkeeroo to maafaŋ. Nte la saatee kono jaŋ, m maŋ informationoo soto noo foloo ka a fo ko kesoolu dunta naŋ jaŋ. M maŋ wo informationoo soto foloo. Kabiriŋ kunuŋ, kabiriŋ waati jamaa, m be saatee kono, bori moo maŋ a fo n ye, he alkaali, naa naŋ, kesoolu fele jaŋ, kesoolu futata jaŋ niŋ jaŋ. Haa, feŋ feŋ ntolu ŋa ɲiŋ fulaa fo jaŋ, moyiroo lem rek, i ye a fo, a be ke la hearsay evidence le ti. Ɲiŋ feŋ feŋ lafita kuma koyoo soto la, i ka taa saatewolu le to, mennu be foronkeeroo to, mennu ye a loŋ ko wolu la dimbayaa borita naŋ. Because nte la saatee kono jaŋ, borilaalu mennu naata jaŋ, wolu le musoolu niŋ dindiŋolu ti. Bari i faamaaɲolu be siiriŋ i la saatewolu to, i la koridaalu kono, ka koridaalu kanta. A si possible noo suutoo, i si naa bawo suutoo lem, diboo lem, i si bo naŋ jee, i ye naa, bari i buka tiiɲaŋ jaŋ, i ka muru le, ka taa ka sii koridaa kono, ka koridaa kanta. Wolu le si kuu koyoo fo noo moolu ye ɲiŋ kuwo to. Niŋ kesoo le tambita i la a naata jaŋ, kesoo ye itolu maa jee, itolu le si a fo noo a to. Bari feŋ feŋ bulata musoolu niŋ dindiŋolu nooma jaŋ, i ka i ɲininkaa, i te correct information soto noo la. Yes, a kuwolu be wo le ɲaama. Wo leŋ tooɲaa ti, ŋa a moyi le nuŋ, meŋ ye a loŋ ko ŋa a kalamuta i ko soojaroolu melu bi jaŋ, meŋ mu ECOWAS soojaroolu ti. I ko wolu, i ye bundiroo ke le meŋ ye a loŋ ko a taata siiɲaa saba, i ko moolu ye a kumakaŋo moyi ɲiŋ saatewo to. So, m be lafi la i ye kumoo seeneeyandi. Nte maŋ a moyi. Nte maŋ a moyi, n fanaŋ ŋa a moyi moolu le la, ŋa a moyi moolu le la. N ka a moyi ɲaamiŋ, doolu ka a fo ɲaamiŋ, i ko kesoo le foloo bota naŋ Casamance maafaŋ, a jolonta saatee doo bi jaŋ jee kooma. Wo tumoo le ɲiŋ fanaŋ ye fayiroo ke. Soojaaroo la kidi fayoo, a fasoŋo siyaata. Kaatu ŋa a loŋ soojaaroo buka wuli doroŋ a ye kidoo fayi. Niŋ mantaa maŋ bee, i be i bayi la dookuwo la le. So, niŋ wo kuwo lem, a maŋ futa naŋ to, niŋ a futata naŋ nte ma, investigationo si ke noo le, fo tooɲaa lem, fo a maŋ ke tooɲaa ti. Bari ŋa a moyi teŋ ne doroŋ ka a fo ko fayiroolu keta. Haa, bari ka a fo ko ɲinnu ye fayiroo ke le. Niŋ a tara ko informationo naata nte to duŋ, then n si taa noo ŋa a fo, ŋa a moyi ali ye fayiroo ke le. Ali kana fayiroo ke, muŋ ne ye a tinna ali ye fayiroo ke? There should be a reason for it. Yeah, there should be a reason. Niŋ a tara ko a keta le, there should be a reason for it. Comme i fanaŋ ye a fo i la diyaamoo to ɲaameŋ to, ko i ye moolu soto le minnu ye a loŋ ko i bota naŋ saatee koto i be siiriŋ jaŋ. Ŋa mansakundaa je le ko, meŋ keta president faŋo ti, a ye moolu task le meŋ keta vice president niŋ minister koteŋ ti, puru i si saamandiroo fanaŋ ke moolu la minnu ye a loŋ ko i ye i la saatewo bula. Fo ite kumakaŋo futata i ye walla moolu ye i engage le meŋ be dendiŋ wo kuu siyo? Yes, because NDMA naata jaŋ ne, i ye moolu wulindi naŋ, i ye i la staff wulindi naŋ, n dunta koridaalu bee to, meŋ ye a loŋ ko moolu be, borilaalu bi jee, ŋa i register. Wo le ye a tinna n ko i ye ko musoolu niŋ dindiŋolu, wolu le borita naŋ, wolu le naata. Kewolu, wolu be kooma. Haa, wo keta le. Red Cross fanaŋ, wolu fanaŋ doolu naata le, niŋ wolu fanaŋ roundta wo borilaalu bee la, i be i interview la, i be a record la. Haa, wo sotota le. Haa, mansakundaa la karoo la a sotota, Red Cross la karoo la fanaŋ a sotota. Yeah. A baraka baake. From Bondali, we came to Bwiam, and from Bwiam on, we are on our way going home. This is all what we have for you today on Right on Hamza TV. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, baadiŋo, biriŋ m bota Fooɲi Bondali, n naata le Bwiam saatewo fanaŋ kono. M bota Bwiam saayiŋ, n felenti siloo kaŋ, m be see kaŋ. So, ɲiŋ neŋ kuu ti meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le soto ali ye video kono, kabiriŋ n taata Fooɲi, wo leŋ kumakaŋo ti, walla wo leŋ kaccaalu ti ŋa meŋ soto. Woto kamma la, m be loo la ali ye jaŋ ne fo waati koteŋ. Ali niŋ ali baadimmaa lem, Bakary Mankajaŋ, Hamza TV.